Bangli diguyur hujan deras, Tribuners. Dan ini kondisinya, kebetulan saya sedang di Masjid Agung Bangli. Ini suasana di sekitar, di depan Polres Bangli. Untuk Tribuners yang akan menuju ke arah Bangli, dimohon untuk hati-hati karena hujan disertai angin yang cukup kencang ini. Dan jangan lupa membawa mantel ya. Ini hujannya intensitasnya sih lebat sih ini kalau bisa dibilang.